Once again, let's give another big clap offering unto God. Let's give a shout to Jesus. Ia, tātou alala mai lalo malanganga whaalwalo. Taltonu lea fiafi, ai tātou tele I whangasolo. Ia, ma tātou a matalia e peon tātou lau luaf sila whai lea fiafi. E mua o na whaatalofa atu le malu lea, lau pa ia o lo sua leo whaingaluenga tofia le tua. Ia, tainane le sua sunga le te ina, taitai o le kalisia iau te ronei, sunga le te ina ia freti malfatua ia tise. Ia whapefol senga o whawhiangainga mo lato whalitua. E il manatu, o le ata alolo au tau pa ia whale atunu. O tau pa ia whale tala le lei. O le ale o lava iai se tala le neia fiafi. A wau pa ia maile vavau. E o I le wha vavau. E le suia fo I le atua o lo tātou au au nai. O tātou o tangata pa ia. A il manatu. O le tātou tala mea wha solo le nea fiafi. Ia maua lunga le vi inga o le atua le neipo. I mea uma tātou te whaia. Ia nā tia lo tātou whatau waa. Ia ali le mamalu o le atua le nea fiafi. Ia mea lea o te tuna atu ma le whaaloalo le nea vanoa. I le tamata I tai le sunga taina ia freti. Ia mos tātou whainga lotu le nea fiafi. E tusa ma le tātou wha moe moe ma le nganga whaaloalo. Ia, ia le li. Whaftai le tua I le fwoi avanoa le lei whai e fwoi tātou. Bafuta mo tātou whailoa. Ia, tātou te patipatia fwoi langa lei o le tua. Ia, ona o le atali ia manaima, ia wa atoa le lua sumatasi tau sanga o lona o langa. Ia, mele aveses patipate vi hai le li. O aso whapenei e, o aso le whaaftai, o aso vi inga, o aso whaamanu, o aso tātou te toi tō manatu ai le alofa o le atua. A wana le ai o ia I le mawhai le atali I o naulia le tele o le neisa avalinga. A o se whaaftai fo I matua na whanawina. Ona o le ngā luenga sa lantou whitai tunga I le tausinga, whaafai le ina, le a puti mai I le teimina whanawai. Se I o ina taunu o le nei aso o whailonga ilo na lua sumatasi tausanga. Ia o le whaaftai te lele na awaia, ana le ai le lantou tausinga I whanau. E le mawhai o nā ulia ma le manuia e whanau, le atoanga o le lua sumatasi tausanga. A mele avestatou patipati I matua, sa tausia ma whanawina le neia tali, mai lava le laititi, le o ina matua ma whailonga ina le lua sumatasi tausanga o lona o langa. E vi ia ai le anga le leio le atua, ia neila fiafi po nei foi vaenga o le pō, ia o te ilole le atantou o e usu statou pese, va iei statou whaaftai ma statou whaamanu I le atua, ia ona whai ulei se upulai titi me le fionga le tua, ia ao se mori maupupu fo I le antali ia ma neima, ona e tele temi maaso na mato mafutai ma le neia tali mai lava ilona lai titi, se ia o mai le neima tua ua iai, ia me le usumai statou pese, tatou te whaafta iai le tua,
tai ua amanu whai mau so Yesu e ola iau e whaababau ta whaamanu sina upu mai la fionga le atua e taitaina ai tātou le neipo. E whapelo na whaitawina o lo maua il tusia salamo. Lo ua ngai ia whamanua tuia ia Iova. O mea umafoi o i tutonu ia antiao. Ia whamanua atu ilona suafa e pa ia. O sa afia le tangata o tā vita. O se loto whaafetai i an tā vita. O se loto whaamanu i an tā vita. O na o mea le leima mea sili ua whaia ele atua mo ia. I lona le leima lona matautia. I le puipuinga ma le lavea inga le atua. I le tō manatu o tā vita i lana savalinga. I le tele o mea na whaasauina i lona ola. Ina ua taunu tā vita ma whapea ifo i lona loto. O lo'ua ngā ngae whamanu atu ia Iova. O te iloa e whapena se langona e to tono le antalii ia manaima. E whapea ifo i lona loto lo'ua ngā ngae whamanu atu ia Iova. Aisea, ona o leanga le leio le tua sa tau muli ia te ia. Ona o le alofa o le tua sa tau muli. Iso se mea sa iai. Ana le ai le alofa o le tua. E le mawhai le atali. Ona au lia mai le lua se fulu ma le tasi tau sanga o lona o langa. E le ai lava se isi langona. O aso whapenei. Wa tanto o mai e celebrate whaatasi. O le vi inga o le tua ia aua nei whai titia. O le whamanu i le tua ia aua nei o tantou ngā tia i lalo fesili aisea. O na leo tantou mata mo tantou moli mawina. Ngā luenga mamana le tua o lo whaia ia i tantou. I le aso ma le aso o tantou savalinga. E le uma le nganga whaaftai. I mātua na whanawina le nei atale. I le ngā luenga whita sa whai. O te iloma o malamalama o le atali ia manaima. E le tasi sona mātua. E tele o na mātua tausi. Mātua sa whaafaileina. Mātua sa tausia. O mātua sa whaa o ngaina. Ia le nei atali i mai lona laititi. Te ia o ina o mai le taimini nei. O ile watuai le whamatalanga fo ile nei vaenga o le afiafi. Tātou te langona whaatasi ai. A o ina taunuu, se taunuunga o se o langa o se tamaititi le whamanatuina. O lona luas furumaritasi tausanga. O se fianga tele lei o tātou matua. Ai le nganta fo ilea o i tātou o whanau. Aisea, o leisi lea la sanga o lona o langa mole lumanai. E le mole la atu seisi o langa tātou te le mo mia. Ai ua o lona mafau. I le whaamatuaina, ua amanta ona whaamatuaina i le atua. Ona manatu, ona langona, ona mafaufaunga. A wā se lumanai manuia o lona lava o langa. O manei mo le atali i sa o mafuta iei o lai titi lava. Sa avantu lava e sunga le whawhengainga ia Mike Masara ia i le lotu. Whapea fo i la finge ia eki. O whanau nei sa o mafuta lava iei o la iti lava i lato. Se ia o mai lava i le taimi nei o matua. Lea lava o te mafuta iei il whanau nei. O se atali e ono winga i leo si tangata e talanoa.
e leo se tangata e tautala so. E leo se tangata fo e fia e tautala. O se tangata e file mu, ai a lilo tulo le tatova ai, o na ula vale lo le fafo tu atu i o. Tu se file mu me o tanto luma, ai ula vale i tu atu i o. Amen. O leo langa na sa ova ai ele nei antali a manaima. O se atali i fo isa lotu mai lava i tutono al mato e kale sia le alof tunoa, se ia o mai lava le temi nei, ina ua vala awina le sunga le whawhea ngainga, e o mai a mata le kale sia nei, le lava ua tu lai mai le atali i a manaima, ma whao ngā ina lona o langa i lunga o le worship team ma le kale sia, o mea ia, e mo iei o tātou matua. O mana onga i o tātou matua, ia whao ngā ina tātou whanau, i le fina ngalo le tua. Le a lava se vahenga le fina ngalo le tua e whao ngā ina ilo lantou wola. O mea ia tātou te fia mo tātou oli ai. Pe a tātou vava ai. Wa sāva vali a tātou whanau i ala o le li. Bele mole toile nganga whaaftai i mātua fo i a maise le tina matua ia ana. Whape fo i le tamā ia alof po. Ona o mātua nei. Sa whaafai le ina le neia tali i se i o ina matua. Ai mai se fo i sunga le whaafengainga ia Mike, mai lanto uma lava o e sa au ngā i le neia tali. Le a lava sa ngā luenga, sa whai mō manaima o le atua o ia o le taui. Tātou te wha moe ma whaalango i le atua e tau ia a tātou ngā luenga i whai i so o se atali ma so se whanau a ia tātou wao o ina tātou whanau. I ala e tusa o le atua. Ia, manaima, ia manuia tele lo waso whanau. Ia, maua sau tene manaia. O, whaisau keng. Uia. E lua kenge ngai ma lewa i. Ia, le anga leo le atua i ante oile antali. Ma ia wha manuia tele le atua i lo waso soifua. Ia maua nisi tau sanga se tele. E te au auna mai tau tua i le tua malona fina ngalo. Tu antolo wola au auna i le li. Le a se whao ngā ina o lo tangata i tono ngā luenga le tua. Ia sanga i ane ai o le tai. Ia wha manuia i ante oe. Ia o se upule tātou te tōma tauina ai tātou maftanga nei fiafi. Ia anga le leile tua so soani wha manuia ma nei po. Ia ono Yesu. Amene. A tātou tatalo. Io vaile tua lo mātou ta māpa ia. E mamalu lava oe lo mātou ta mā. Awae pa ia e sili ese lo matautia. Mātou whape ifo le li i nei po i o mātou loto whaaftai atu i ate oe. O whanga poto le tua si o mātou a inga. Le ngata fo i lea o mātua o wō mai e masani. O mato o mai se o mato moli mawina lo le leima lo matango fie. O lo wha maoni le tua. I se tasio le antali i ama neima lo mato tama. Whailonga ina le luas fun martasi tau sanga o lona o langa i le so. Whaaftai tele le tua i lau pui puinga i ante ia. Whaaftai tamai lau leo leonga i ante ia. Whaaftai le tua sa e tau muli so se mea sa iaile nei antali. Leli ie lo mātou atua. Pau leo le upu e mawhai eio na mātou tali atu i lo wanga le lei. Whaafetai tele lo mātou tama. Leli io mātou wala au ona o ngā luenga mātua sa whaafai le ina ma whanauina le nei antali. Whaafetai le tua le lātou tausinga. Whaafetai lātou wawa onga. Whaafetai lātou tima inga. Whaaftai le tua i le upu sa tuina i le loto le neia tali i lo mātou atua. Whaatonu ai le tua lana sāva linga, au iei tono whale a onga, ma le nei o langa whaingata ua mātou iai. Leli ia iei lo wanga le lei lunga i ante ia. O le mātou tatalo whaatasi le tua le neia fiafi, whaamanuia i le antali i ama neima. Atoa ino lona luas fumatasi tausanga. Ta mau mātou wala au, iei nisi tau sanga e whao popo i lona o langa.
tu ina atu le tua le au nanga lo atali I ate oe. Alo fangia le tua lo na ola. Alo fangia le tua lo fao ngā ina I to tono le ngā luenga. A ve ai o ia le tua o se tangata o lo o pese le worship team. Mātou tatalo le tua ia ave le leo le lei I ate ia. Ave le wha maoni I ate ia. Ave le tua le alofa o la wafio I lona loto. Ina ia wha penale li ona tū mau I to tono lau wha o le tanga. Ma ia alofa moni I ate o Yesu malona fina ngano. Mātou wala au le tua o ani mai tau mamao. Vese ni mai le tua o fau e lamatia si ona hola vai vai. Awa mātou wala au lia le toto pa I o Yesu Keriso. Sau wina ai le atali. So se mea ea ngai ai. Le tua ia iei lau puipuinga. Ia iei lau leo leonga. Ia iei lau pa ia maloma malu I lona. Whao ngā ina lo mātou tama. Whao ngā ina lona ola. Whao ngā ngana ia te ia. Awa le tua lau fina ngalo. Mātou wala au le li wha manuia I lau au auna. Ia Mike wha pe foi whartua ia Sarah. Ona o le ngā luenga o lo whaia I whanau. Ina ia manuia I la tau mole manai. Mātou wala au fo I le tua. Ia iei lau whamanianga le tamaya lo o wha pe foi tina ia ana. Mātou wala au le li ia iei lau whamalo longa I lunga ia te I la ua. Maua lo la malosi le tino sili la le ngang. Wale tua le tautua ina o lau fe au ma lau ngā luenga. Le ngata fo I le tua whamnuia mai oe le nei fale. Au na ma fale tua o mātou mafuta. Le ngata fo I le o nei whanau mo mātou ainga. Wa mātou poto whaatasi le nei vaenga o le afiafi. Mātou o mai le li se I o mātou whamanuia I le aso whanau o le atali. Ia iai le tua lo le leima lo mātango fie. Talo le tua whamangalo I mātou le nei afiafi. Ona lo suafa Yesu o mātou o le mawala awa tua nei. Amene, amene. Awa se spatspate vi le tua nei afiafi. Oi sole. Au ana o lau patspati. Fatele. Ave se pate vi le tua. Praise the Lord. Ia e moli tele atu le ngangol whaftai. Sunga to ina. Ia e tusa mal tatou. Whaano no manui le li nei vaenga o le fiafi. Ia a wale. Leisi la sanga o le. Ola au auna o le atali. Ia e mai se foi. Ia o leisi la sanga o le soifua ua whapenao na ulia le nei aso. Tauina ia manuia la sanga uma. Ia ona o le tatalo, o lenga, ia ma talonga uma. E pei ona iai le fiafa tai mo afionga le tua. Tapsai na I pea le whaulaunga le atali. Manaima a ona ingalo ia te oe. Upo afionga le tua. E te ola ma e manuia ai. Ia o se whaftai lea I le sunga I toi ina nei vaenga o le fiafi. Leo le atatou se atu I le isi vaenga leo le tatou porkalame nei po. E vave atatou ia au whaalongolongo mai la le au kuka le fiafi. O mai lo e tāpena le tatou lau ai. Au le hawa noa nei tu whaatasi au a au. Le atu ina atu I le tina o le tama whaiaso whanau. O le whaltua ia laui ula. Pau, kaisa, fata, afoa, mai Aotearoa. Ia a wase moli mau o le atalii. Ia e mai se foi, mai lava I le taimi sa pele mai ai ma mati lona ola. Ia I le nei afiafi ma le anganga whaaloalo. Ele atua. Taimi mo lava. Ele sua folia tua tatou te mai tasi ele nei afiafi.
Sa tala noa maile. Tuangane ya Pastor Mike. Pese mulima pupu. Oo. Pata sanga tu ye. Abe falo alolo matua. Onga. O tina nei. Sa whea ngai lama. Matau singo le tali. Olai titi ai ma naima. Ma naima ni whanau lea sufitu o me. Isa hamoa. Whanau ma naima. Olo whiola pea. Matua olo tina. O ia. Sa whai ma whamanu ianga i tōna sio matou a inga. Onga o ia o le grandson mua foi nei o matua. Ai o hina whailangi fō launga. E le ma vai. E tatalo. Ma le alolofa le tali. E uila vai titi se teimi. Na mafuta e foi ma le tali. E te whaftai le tua. Na otu ina. Le tali ni lima lofa. O lo ina le lofa whamatua. O le niti nai la whanau. Nalai o ngā mai matou. E sua ina se lumana i o se whanau. O le anganga e whawhitai. E ave ina tina. Ai mai se fo i tama. O no la luatau singa si au tama. Le nei ua ola ai mamanuia. Mamaua e ia manuia. Whawhitai fo i le eka le sia pele fo i le loto le atali. O no lato titi whai tama o la oto alolofa i so se tu i le atali. Whawhitai fo i Pastor Mike. Mo le amana ia fo i le atali. Whawhitai wa e awina le atali i whaoltanga. O le tatalo lava lea. Tu ina tu ia so umai le atua. Whaonga ina o lo nei whanau mo ia manona whinangalo. Ina nei umhina was whamatalanga. San. Te lohalo mato alofa tere ia te oe. Whamanuia le atua i lo lufutasi. Abe ai matou masui. Ai ngo si o tina. E matou te au ai mai ai. E whamania ino lo asos. Whanau le nei aso. Le ali i pulpule te tele. Ia whapopo nisi asos tele mo oe. Whai ona e tautua i pea le eka le sia. E mai se ia e matau i le atua. Whamoe moe le atua wala umasan. Tele o teimi tate mahafuta ai. O whautuanga lava ina ia mawhai ona lelei hei lobo o langa. Ia e loa mai mautinoa. O te hei pē te mi uma. E te manao mia i se feso soani. E te manao mia i o se whautuanga. Ia whamanuia le tua ia te o tau uma no lo tau wanga lelei lelei a te li i mai lona tuputupu ai. Se ia o le nei tai. Te whai ai nei upu malawa le sua whai Yesu Keriso. Amen. Tai atu i le tina o whaitama whai asu whanau. Ia e tusa male mo li mau matango fia nei vaenga o le fiafi. Whai lotua oi, give me a smile please. I hide everything. E leo se fale nu ai. Turn to your neighbor, say something good to your neighbor. Tala noa iai. Ia o anga i pia tatu por kalame nea fiafi. Whai ei o a mai lau o langa. Ia vi ia le tua whaftai tele moli mau matango fia. Ia o mo onga lava alofa whaatina.
ia e tusa ma le mafutanga ma le atali, au lei taimi, ia o te wala au whaaloalo atu fo i tu whaatasi u au, le sunga ia katieli, o ia o le tamao ma naima, e saunia fo i se muli mau au tātou whaalongolongo, tusa malantau singa, ia ma le la mafutanga ma siona atali, ia sumai katieli, ia e whaise muli mau, siau atali i le fiafi. Ka kiri roi pe ma ia whapara ngi wafi. Oh. Ya e mo ngo whakulowa. I le pa i o le ainga whaife au malako whalekua. Whapea fo i le pa i o mako e kalesia. Ia o le vai aku le i male avala aulia. Ia whafkaire fio mai makala mai au. Ia ke masalo e ia o mea umai wha moi le li. Ia ke langa i le e pupu ase mori mau. Ia o le akari ingai, mangai ma. Ia le kangu sa mol puke. Ia o le akari fo. Ia o makere o koe whaakasi. Rei ia mai pasta. Ia mai kala o au fo nga. Ia mangai ma. Tole. Awal mea ia ko anga loku. Ha moi ai le di me. Fai. Ia. Leo ke langa lo wa sau fai le moli mau i lo wasu. Ale kwa o mangi ia kwa la was fanga o ia pedi le le ma so texa ko fa mangi ia ko la was fanga. Oh, mangai ma. Ya. Awa, whakuanga ia. Usika ia mai. O angai whainga ruenga. Ia ma. Tale, ia le fifa fisidi, ia kuli ilo kama. O se ke freda kai woi. Ese me ia. Ke langa umalo waso ngi. Vai lo fango ia pasta. O e ke le ka ke o ngangi susu ko lu ngangi. Aku di ke le so ko ingat. Yo, ke lo ngangi. Yo, nga ko masangi umai winga mangai ma. Mangai ma dia. Fio e vile ko se kupere ka ia ke fu. La wa kausi wa ola e vile se kupere. Để vô đấy đi cũng mà mua điểm vậy là con cũng phải. Ôi, để hay đó. Và cả công phải là bạn đi phải pula chance. Iya, si mun mau pupu nga, paskan mo leva ngo. Ia whaftai atu i le uso ia kateli po le tamao manaima. Ia o kateli a lea na utala noa i se uso. Sa ue whaise mo li mau olona tali tusa malama whatanga. Ia e ona tātou whaafonga i saunoanga le whaife au. O manaima o tele i o na mātua.
Ia mela lea e vatul whaaloalo le tina ia ana. Ia o ia fo ilea na te lelo na sao ile. Ia ile le olanga o maanaima. Ai foi se moli mau wale whaafonga o tātou mawhitanga le nea fiafi. Loto tele. Ia umolola umoli mau. Tātou se elo eleisi vaenga tā ua o tātou polkalami. So ina ya fereti malfalitua ya me se foi fa pe ngai ngamo la to falitua a o mo la to falitua ti a kono mo la to falitua ya male ma ave ese wa tato poto le ne ya so mo li mawina le a so pa na o le tali o mana ima na soifua mai o ia ma ola mai i Samoa. Na whanau o ia le aso walu, o ile aso se fulu fitu o me, i le tau sanga e lua afe ma le whaa. Na mato tu ua Samoa e mato whai malanga mai nei ua ola manai mai Samoa. O le lua afe ma le fitu, na tāpenga mai ai loa manai mama eki i nei. Malawi ula wa whaamanu ia ina o la tau meana. Tāpenga mawhai o mai ai loa ino fo mau nei nipsila. Le lua afe ma le fitu lea. E o mai la i nei tu sa wa whātau sanga o manai ma. Ai masalo pe o wa lima pe wa wha masina o eki. O la iti ala ua. Ia e o mai foi la na taimi. Ia vi ia le ali ina au mai la vanita mai tiolo ta alofa. Ia o mai Yesu e o la alumana nei nipsila. O le afo ele tu langa wa iai fo ila ua. Ma le la whana. Na au mai ama au atu ma le whai fe au le malai vale le wha atali le po le ama au mai. Ia la ui ula masiana whanau. Ia matala noa fo ia ia o lungo le fili marti a po le wha pena lampa ia tausi maola al whanau. Ia whamanu ia fo ia lawi ula o te whailo na ainga. Whaif male ainga o le alilia. Ai tausi mai ia iloa e au. Ia maana ima. Ma eki. Se o na tausi mai o le lua afe male ono. Ia na amai ia iloa e Mike Masara ia maana ima ma eki. Totonu le alofa tunoa. Whaola ina mai la ua le lua afe ma le ono. E o mai le taimi nei. O lo o ngā lulu e pe ala ua i totonu le e ka le sia. O te whawhetai le nei atali. Ele se tamai titi e tau tala pea. E o mai lava i le taimi nei a manai. O whai atu alua mātutua. Wata tauna lua o e whai wha atau, ma whai le mea lea, ma le mea lea. Wa pea o pepe fo ina e le ma whai. A whai atu e wha anunumi mai o e le ma whai na o e whai wha atau, ma mea tauna o e whai wa mātutua. O lea lava e pepe ala ua. O le mea whai la lea a atu la e lo whale. Wato e fo i atu. Mana na o e o mai i e no nofo i a mai. O lea la ua, no nofo i ala ua i le whaiwhi au. Ma wha manuia ina i o la ua o langa. La ua tuputupu ai tutono lea loftu noa. O mānaima. Mānaima. Oka. O tele ilo. Tata isa tae au pōtu tu ia tu whaitoa. Pāwala mea la tu mānaima e watola fresh bread. E whai ei lau tīli tae au toi at. Whatua, tau mana. Ia nā alua e alea, o isisi aso. La tu mānaima, whatu. Wata iai e sa tā teine. Toi titi atale iai mani nei lau lang tele iwa aisau teine.
ai fai mai au te papole toi titi ya ole toi titi ya nga le o mai tai minero na dua putasi le toi titi ia te papetai ai fo ile lo fo male nga le yo le atua ile neita mai titi ilonga o langa wa fa aula ina tono le ekalesia mana imele ai se me fa le tonu ya mana se tu atu mato fa ngalo tu nei la sa ya mana e fa tele ele ala tu mana ima se ofu su ye lo fa le ai fa mai mama mai so ofu wai wa uma ta ofu na alu mama nei mai le to fo mai ale so sale na te atu nei na fai mai fo e va tu mitia fu e fa no mi mata fai mai ole ofu teine o fa pe teine pe ama ruai ia o sia o mori mau pu na ia le atali mana ima fa manuia le atua i lowo langa fa o popo ni si tau sanga stele tau te mafuta i nei funga ele mana ima o te alofa mali pa maoni te oe pa pailele mai o lua tup ai fai mai uma lava o au wala ina lua fa ape wale mafaina lua o ni mele mafaina lua tala o lala me o fai atu ya o o no lo walo fai ya o lua fa apetai le atu wa lua feola ma lua malo si ma lua malo lo ina le lo fo le ali ya lo fa le atu so fa popo ni si asostele ma nei ma lo volanga ma nei ma au bani e ese mal fa vai lo no volanga fa vai lo volanga ile tua naima ya ola sia umoli mau pu na sia tama nei tai ate alo fatele atu mama moli atu la fa tele ile to ina ole to ina le na fa ile le mai mana ima o yai mai masala tono le kalesia pa petai pele timo lo fa malo wanga le fa ile lenga mai ngol fa na ela mo moli atu ya fa tele lava sungar to ina mat fartua ya me se foi fa fenga inga mola to fartua ya mawa mola to fartua ya male lo tato e kalesia ele uma me fai tato ya osia moli mau pupunga ile sua fo Yesu amen ma amen Ia, mole atu le angang whaftai tele tina ia ana e tusa male. Mole mau fo le atale in le fiafi ia te iloa. Ngao ngai le sila fia uma e tātou ia. O manaima langa mai nei luafi malfitu wa faon tausanga. Ia ua tolu ia tausanga o eti e le tolu masina. Ia ngai vaenga na e fifasa o atu le mole mau se utina. Ia o tausanga fo ina ulfale meila ua mamato ngā loi tono le kalesia Yesu. O tausanga i luafi male iwa. Ele o luafi male ono. Ia tal tono ele a whaina. Ia na ona toe a vatu mole manino tatou au fia nea fiafi. Ia ele i titin tausanga e peona mole mautina. Ia o tausanga malava ia na mato iai mangele. Ia o tausanga ia na fofoa mai iai. Ia ao sunga whaafea ngainga, ma whaafailele leo langa manaima. Ia mamato malava. Ia nea fiafi. Ia lea tātou wā ngā iloa. I leisi wā enga i pito sili o na mānai o nea fiafi. Ea, mānai o nātonu. Pea ngā usi tai la le au kuka. Se mangua wakako walu loa. Ai la whapea tonu. Leo lea tā mai nei pese ia sunga ia sese. Ia ai ngai mai lo le au kuka. Le ufa aluang fa ia kule pula tau sa maanga. Ai tau te leo mai lawa. Ia lea la mosina 10 minute. Ia tā mai tātou pese na ia le la sekil tātou pa fei. Ia malunga o tātou lau o tāpenai na lea fiafi. Ia tal noa ne lotu a oi. Ia le ali e whatalo whatu fo i le. Au auna le tua, sunga le whaiwhau. La vea ma le whatua ia ula. Whaiwheon tātou wheloa i lea fiafi. Ia le ali. Ia mai se foi nisol tātou ainga leua. To ai tau nuu maiwa a matalia tātou whamoe. Ia tātou walu loe le. Mea leua iai li se eo tātou whamoe lea fiafi. Hei hei.
Amen. Saulo tātou. Apele sile makua. Apele sile makua. Ay, papa, malaki ka. May kama pete ya kama ye may ere ha ya may kama le kau kakak kama dala wah mai ada kayak banyak kan nah ya Kaya bilang ako ko'y maiki at kakao. Maksili rin maiki din mga oy pa gamili ay mga oy al kakao. Tax. Dia nga pa pa ya. Oy makupaw le ili pa pe. Ili nga pa nga pa ya ini nga mga oy. Ang ay mga oy kaya ano maayang mga ya. Mga ke enjoy ya oy maiki sa. Lawa ka kaya imat ko ay may samon kung makulong ko at may luwag. Luwag kay na spa. Awa.
Testing. Ia tuina atul nei avanoa i le sunga le whawhengainga ia peo na te saunia state o whamangalo lea fiafi ia on tātou tal me whaasolo lo lea. Awal pisa ta maiti. Ia, naua mai ata pena lunu o le tātou laulau pa ia, sunga i whawhengainga mwhaltua, pe whaisunga le taina mwhaltua, ia alo lo le tau mawhtanga le nea fiafi, le ala a ngai atu pea le tātou au serve. Ia, ai toi tolu ami nute tātou le i le pito lea, ia o na luatu lo leo le wala au. Ba lole onu sai, tātou laulau o lo itua nei. Ia.
Le lava o te vai atu lo ola lava i afi. Ia. Titi ia ona. Ready lo leo tatou taumatanga. Ia o te walau atu loa le lo i tū lea, ia le iai le pa ia o tātou mawhitanga, ia su mai lo matala mai au lewa mai aina o na tāpena lungo le laulau nei. Ia, e saua ina le laina, ia, i tātou alu whaatasi ai, ia, mua mai lau matua. Ia, sau lo lau lea, whaalongo mai le, whaalongo mai a te au, walau atu le tamaya i sau, ia, su mai e, lewa mai a tāpena lungo le laulau nei. Kids, come on. Food's ready. Alesana's friends and this table. Come on, food's ready. Te ua e o mai wa maalili. Awa te pole mwhaina e alu e toi sau. Ai tātou le iai whanau la iti ia. Su mai oel ta māmal tina e whai leile. Me tau samia whanau.
Fai malie. Ia, walau atu lesi tātou lau lai o whamamole, so mai loa.
Ia, tā pena mai le sip. Lea o lau whanau le whale lato tama isiwa nei pō. Tasi al tato ai te malinea fiafi. Ia, sauni mai lolto siwa. Lave fun tato malolo. Ia wala au atu le au siwa lea mai sa napu. O mai loa. Ia mo sila fia tato au fia o naima. Ia e to tele ana to whawhine ma o nauso. Ia e o mai me le fioanga leo sa napu. Sangone. Ia o mai loa si au whanau. Leo o te me o tau siwa. Ia o tā pena mai tau pese. Ia o mai lo tato au siwa. O lo whaatali atu tato au fia ia te autou. Ia o lalu malia talingo sua ne fiafi ia o le aitema le al whanau. Mo le tama whaias whanau. Whamawalunga ai le vi inga o le tua usi lau se sila mlau mai moa. Ata. Se. Yo, Lalo. Yo.
Sauni, lalo mai. Tihi. Chuhu. Ya, ata yai. Ata yai. La pa uang e asteño ana. Ya, ave se pate viele tua leia fiafi. Amen. Ia o le nei fiafi o te wala au whaaloalo atu i le sunga i le whawhenga ia peo. Ia o ia foi o le whailau tusi o le tātou pulenga. Ia e nate saunia si tatalo mo le whapa ia ina o le keke o le tama whai asu whanau. Ia o le tātou whaasolo atu foi le leisi vaenga o le tātou o le kalame. Ma le ngang whaaloalo. Ia, tama, mātou tue te talo atu, ma tue wala au atu i lou suafa, se i tue whapa ia le keke e lea whamanuia, sanga e whamanuia le tama whai asu whanau, o no lou suafa. Ia amene ma amene. Ia, wala aule li i lau fio ne fiafi. Mātou wala aule tua i le ki o le luasuma tasi tau sanga o manaima. Mātou te talo le tua mo le whapa ia ina. Ia vefo i le tua le nei ki o se ki e whapenao na ta tala ai manuia o le langi mo lona o langa. Ai loka ai le tua fianga matu ina naunga o le o langa. Ina ia wane ia vanga ilo na loto, lana va ai, malana tilo tilo. Itu ina naunga mo fianga le olanga nei le aiso na winga, le aiso na o ngā. E na o le whano ma le to i lalo ai. Ai tatala ai le tua whaamanuianga, whaaleanganga i lunga o lona o langa tuputupu wae. Ma ia fia ai lona loto e au auna i ante oe. Whapa ia le tua le ki, whamanuia fo i le na tāpena ina. Ono i Yesu. Amen. Ave pate via le tua. Ia, su mai luma neima, naima.
au te wala au atu nei afiafi ia i le tamai alofu pou. Sumaia ia e te whaamanuia le atali ma fua ilana ki nei afiafi. Moana mo le atu whawhitai le. Sunga le a Pastor Mike. Mo le awanoa hoi wa au maisei. Tu ina toile le ki le atari i a mangaima. Ia via le tua. Ia mangaima. Salo le ki le ele o se ki o sa lokonga. O le ki le o whamaungianga wa mai le akua. Wa akoro rusu mas kaskausanga. Ia lofa le kuampa popo i sia soro soifua. Mai ia maumia ro oranga. Aftai. Ia o teimila nei o le a whaise sau noa ngā tama whaias whanau. Ia wale mai mo whafonga tatou a inga ne fiafi. God is good. All the time. Ilelele atua. Taimi malava. Thank you guys for coming today. Thank you to the pastors for their prayers and their support throughout my journey. Thank you to the church family right there, my people. Thank you for being with me in my journey as well. I appreciate it. Thank you to my friends that could make it. I've been with them since high school. Thank you for coming and supporting me. Thank you to Saute. He said to say thank you to him. Just a heart of thanks today. I'm really grateful for everyone who turned up today to support such a handsome human being. Thank you to my mom for bringing me to this earth. Thank you also to my dad for being my dad. Thank you to my mama, Mamacita. She raised me. She taught me good values, and she brought me to church. I'd like to thank Pastor Mike and Pastor Falitua, Sarah, for allowing me to work in God's ministry, for giving me this opportunity to just draw nearer to God and better my relationship. Just a heart of thanks to Pastor and Falitua for making this day possible. I didn't want a big one. I told them before, because I just wanted no stress, we just have a family one, but the support today just really shows that you guys really care for me and love me, and I thank you. So I forgot to thank God. Thank God for these years He's blessed me with. Thank Him for His strength and His guidance throughout my journey. Just thank Him for blessing me with beautiful people and beautiful this place. I did my speech, but it's in my other suit. When I turn 21 again, then I'll do my other speech. Just thank you everyone for today. There's heaps of food over there.
help yourself. And anyone got any gifts? Yeah, I'm waiting. Jokes. Just thank you, everyone, for coming. I love you all. Heart is full today with all the love and support from everyone. Thank you to my aunties and my uncles for coming. I'm really enjoying today. I've enjoyed today. Thank you for the people who have done the food today. Thank you. Thank you to also my sisters that did the siva all year. Kau sangarenga maka ne maua. Just thank you to my brothers as well. Thank you to everyone who's been. Thank you to everyone. You guys been a staple in my life. Each and every one of you have been stepping stones and how my life's begun. And I thank you so much. Thank you, Mama. Thank you, Papa. Sophie Su. Amen. Ai le I usual pese o le asfana ua manai masawi. O se tamai titi e whalongo e ustai. A o se tama fo e whaloalo tele. A wa te meo te iloa ai wa le fia manai maua o le tautala. Ai o se tamai titi fo e le tali se upu. Ala tala le ia manai. Awane ingalo ia te oe lima nava na whana uina oi. Awane ingalo ia te oe lima na fufua ina oi. Awane ingalo ia te oe lea lofa o lea tua. Lea ua e manuia ila na whaoltanga. Ia, e ifo ia ngai ko meso ala kamai oso leskaimis. Ia ai le fo'i, le fasi, le upua le atua. Ma wha manatu pe ia te ia. O loo soifua lon tamā, o loo soifua lon tina, o loo soifua le loo matua ma le toe ina. Lea ua ia manuia ai, manaima, ia o le ase. Tamawhainga lea thiafi. Ia wha manuia le atua ia te o le atali. Manuia foi la sanga o lo ola. Le lo foi polale umita te mafutai la lo ifo pa olo ta to fale. Ai fai le ne ia vanoa o se fale a unga ia te oi. Ina ia o le taimi e te anga ia toi le olanga matua o le fai ainga malesi la sanga le olanga ma le vala aua le tua. Aua e iloa ona e ola e tusa ma le finangalo le ali. Ia usu fale me tatou pese ai loa e pa uono lo usi ufonga ia awete so ona pese ia ale a tutul moli ia ona usu mai lo le pese ona feula lo le keki o tama fa yaso fa now. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Manaima. Happy birthday to. Sing one more time. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alesana. Happy birthday, dear Alesana, Queensland. Happy birthday. Manuia lo aso whanau. Manuia lo aso whanau. Manuia lo aso. Manuia lo aso whanau. Fa manuia
make a wish and blow your candles. Ia ave se pate via le tua ne fiafi. Ia tato au kuka ngai oi mai wa tauna alu mal t-shirt a wote fa atali mai I tato MC. Ia le ali. Ia ole fiafi nei ma wale vano ole. Nei foi tu ole kalesia. Ia tusa fo I male talo sanga mai male nganga fa alu. Ia manato na nei tula ua vela foi le fala mua na toe fatuli mat na toe fatalof la sunga toe ina au nga tofi ala tua ma to fartua nei tu va nga da fiaf ai ave ai lo nei tangata fatawa faima se fonga tamomoli on bato e kale sienei awa le aso fia le atari nei pei o te mai tau atu e lua ia suafa o le tama fai aso whanau ia e whasa moa uma ai le mana ia I o le siona ingoana pe avala au whapalangi ai tama o Alexandra e o le nei la fiafi e ia siau tamai tala le fia fai ona fa solo lona ia la por kalame o te fa fetai le atua o le mitanga foi lea I se matou e kalesia nei e le levan fa tu de mat il tatou e kalesia nei ai pei o le tamai tau atu o le aso whanau rufu tasi mo muan nei o le tatou e kalesia vi ia le atua lea ua mata mea lea tali ia Alesana lo da rufu tasi o te tali tonu o le whapoiponga me so lea tali nei pau o le matou te talo ia te oe manaima ia alofangia e le atua lo wola tuputupu ai ai mese ne tausanga tele wai maua vi ia le atua o stai lei le sunga whawhengainga ai au at whanongo whaltua o stai au matua le mai tau atu ia tele au matua oka amu ia foi mana ima ia ioi tele ni lima sa fa foi na mai le nei atali lo na ola tupu ai ile nei la langi le tele na wasfa mataranga ai ave ia nei tula ua na o se te utusi fatauwa ua saunia e lau e kalesia ia mau matou falenga aualo was fefia alo fangia le tua o lau sanga uma ia pe o le ala na stulai le nei vaenga le fiafi ai manu ia tele te taimi o le tatou por kalame mana nganga faftai Ia whaftai atu le whonga le malu ia urualo mo le me alofa mo le atali whaftai fōi le manatu I le li ia o le tau walo lofa fōi le ia manaima ai o le taimi nei o le a tufal tātou keke se su atu lani taine se to lua I lumai ofa mo le mole a o tufal tātou keke ia la saungi mai le pese o le
taualunga al tama whaias whanau. Umalon tufa tātou keke. Siva al whai tama whaias whanau i le pese o le taualunga. Ia, on tātou malo lo le nea fiafi. Ia, e se ipu e tu waile keke na e funga fale mua. O na mwhaina si ese. E tasi ale keke pe funga fale lua, pe funga fale tolu, funga fale ono. Oi free. Ia, funga fale mua. Le funga fale mua ele o keke ngai lalu. Ia, le la whai atu le tonu, si a koa mai le funga fale tolu na, ia, le sunga le toina, ia freti, ma le faltua ia tise. Ia, waile skeke nae pito i tua. Ia, te ai le fionga le apostolo mal faltua. Ia, te amaile skeke nae le sunga le whawhengainga ia peu mal faltua. Ia, te amaile skeke nae le sunga le whawhengainga ia whaunu utaisia mal faltua. Ia, te amaile skeke nae sunga le whawhengainga ia paufata mal faltua ia lawi ula. Ia, toi fia keke ngā toi. Ono. Ia, le keke nai pito i tua. Le ilu mo oi sala. Ia, ia i le sunga al whaiau ia lavea. Al faltua. Ia, keke nai oi sala. Ia te amai i le sunga le li ia o mal faltua ia tauloa. Ia keke nā te ai i le sunga te mai ta ia o ia Mary. Ia o le ekena ia o le atea ma le mātua o le whaitama whaias whanau e to ina ia le whapō ma le whatua tina ia ana ia keke la poa ia keke nā tea i le kalesia man reua. Ia saulo mal keke na ia le a lufi-lufina e whaamanuia i le aswhanau o tama whi aswhanau ne fiafi. Ia ave se pate vi ia le li. Ia o teimi lan nei le sunga Alesana
Manaima ia o le atātou sisiva uma nei po taualunga lea mo le tama fai aso whanau. Le atā mai le pese. Ia sumaia e sa e vi ia ile tua ia wale fa amna tuina o lo aso whanau nei fiafi. O reli kako pese. Ia sawia tātou uma, ia tātou fia. Yo. Yo. Ata. Fatau pati. Yo. Lalo. Se. Sawia. Tamai moe. Yo. Ia, fauma. Oh. Ia, tali mali el tātou dessert na ua watu. Ia o te ilo lewa tātou o mai si ui o tātou wha moe nei a fiafi. Ia umala u por kalame le la fai ia wa uma foi nga kufa mai malkeke fa manuia la sfanau tatou mingoi fa kasi fa mole ia ne ia fiafi le toe tau failo o te tu le ava male minga tele moli tele toi le fa tai tele la sunga al taina freti mal fatua ia o le tai foi o tatou ngaluenga ia te ronei e momoli te le atu le anganga o le whaftai, ono le upu po le afionga le tua.
tō matawina I pēa le soifua au auna. O le olanga fo I o le atali I a manaima. E upua le atua na lufi ina le nei aso. Manino le whaalongo. Wa longo fo I tinu. Manaima ia awane ingalo ia te oe. Le afionga le atua mo le nei aso. Moli te le atuai le whaaftai le taele o mātou loto. Tusa malta penanga mātango fie. Sa whapena ona e tā pena, sa ili, ia se upu mo le atali, whaaftai tele lava. E le whangaloina fo I usoa au auna. Sengo I whaafeangainga mo lātou whaletua, komiti whaafoi o tātou pulenga I Aotearoa. Suisunga I lau whaafeangainga peo, suisunga I lau sunga I whaafeangainga whaunu, ia e tainane, fionga le apostolo ia misa ma le whaletua, mai se foi o le au whainga luenga tofia le tua, whai on tātou mafuta le nei afiafi, tātou te moli mawina whaatasi, le wha moe moe sa whauau whaupō, ia awa sa afiafinga mo le atali ia manaima. Ia ele lava mātou upu, e one foi le ngangana, le ai foi se manuia I nei, ia o mātou le o mai foi e watu ni māseia e tuu ni le lei, a o le afiafi nei, o le afiafi o le whaaftai, sunga le toi ina, ma le whaitua, ma malu o lau whainga luenga pa ia le atua, lo tau wha ma lo mai, lo tau tali wala au e tusa ma le wha moe moe o le atali, wa ma malu ma maua lunga le nei aso, ono le tau wa fio mai, ma tala mai o au, ia tauina ia tuma watu I le atua lona lava vi inga nei maso umai o I le whaavavau. Ona whaapea leo se tala le nei vaenga o le afiafi lau sunga le toina freti ia o oe foi o le tamaa whaaleanganga. E ui aona so tulutulu ma ngele ma manureua ia e leo toi taungo fie foi pensingi nei vai taimi o saunia le atali ia manaima se mea alofa mo lau sunga le toina ma le faltua tali masinei ai foi le afio mai le afiafi. Ia lau sunga le whawhiangainga peo, e lava lau sunga le whawhiangainga ma autustusi o tātou ulenga I Aotearoa nei, haftaitele le sumai matala meo au, ia mawalunga lava le nei aso, o I lava le nei atali wa utou manatu ai, ia o le mea alofa lea le atali mo lau sunga le whawhiangainga ma le faltua. Ia, lau sunga le whawhiangainga whaunu, e tautama o le tātou mawhtanga, tele foi tausanga e vā ili soifua, ia, molo unei tangata. Ia, whaaftai tele mo tima inga, tai mo whautuanga lelei, whaamalosi mai foi tele o taimin ngā luenga. Ia, e maise o tausinga o siau whanau wa oval to tele. Ia, e whaaftai le li anu whamanu ianga, a olo o iai foi nisi o le ngā luenga le li. Ia e maua mai ai uputi mai. Ia awa le tausia ina o le whanau o le mea alofa le mo lau sunga o le whawhengainga mo le whaltua. Ia lau awhionga le apostolo misa. Ia langa whengta oe o le apostolo o le pulenga Aotearoa nei. E le lava le te utusi. Kau whaifuafua ka maiki. Ia tele o teime e tala noa whaleuso. Ia ongo foi o le mawhtanga. Ia e le tau whaaloalo I le tau ia le whaaloalo. Paftai tele le susu mai matala mai au le nefiaf. O le mea alofa le mo lau sunga le apostolo ma le whaltua. Ia lau sunga le whaifeau. Pau tu lou ne ia se suafa e leilo atu. Ia o le mea alofa le watapena ina fo e le atali. Tau whaaloalo I le tau ia le whaaloalo. Ma lole ngā lulua I ngā luenga lea li. Sa whai mai lo faltua. E le whai al tau e ka le sian mea lea. Ia o vetu le lo faltua. O le whanua malon tapu a whanua. A koua mai lo ingei. Whai mea wha manu reua.
Ia o le mea alofa na mo lau sunga le faife au mo le fatua. E o whaamanuianga le atua. Ia le aua inu malie le atali i le tausinga le tina. Ia whapea fo i le faufautua o le tama. Le aua manuia i le atali. Ia lau sunga i le faife au le ofe. Tapufua i lau suafa stuli uvali. Tau le whaaloalo i le tau ia i le whaaloalo. Ia o lau te utusi lea. Tali masinei ai fo i le su mai matala mai au le thiafi. Sunga le awao, tauloa, ngasea lau sunga le awao. Wafa elea lau sunga le awao onga o le au sange o ne kalesia. Ai whaftai lo manatu i le atua marana ngā ruenga. O lau te utusi lea, whaftai le su mai matala mai au le thiafi. Mary, ia whaftai tele le tali wala au. Mea lea na o wina i tātou le tātou tamā. Ia tātou ta lia se wala au lia. A wala au lia i tātou se mea. E tā ua i tātou. Whaftai le su mai. Au sunga le tamai ta ia o au. Ia akuai longa maua le awa nolo ua tali. Nā ngai a voi i anai mai wawe. Ia a tonu fwere whapoiponga mua lea. Ia sunga le ta ina taluan tulai maltofi. Ia ofpo ia e uia na wa se atali ina pa uma i lo manava ia e te tau whaaloalo i le tau whaaloalo e lua afu sisina e lua olo ia ma le luanga pātia le tau singa o le atali whamalo le titi whaitama whamalo le whaitama le lei ia o le mea alofa lea mo o lua tau whawai o lua po ai e maua. Ia la lau ave sao ia mama. Ia. Ele whangaloina le tamai a po ala tamai. Tamai a isau. Ia. Wa e whamalo ulo mai lava nea fiafi. Aftai le tuelan whamalo longa, whaawau ia te ultama. Ia ai aini la wau sina i tono se kalesia. Ia o se kalesia manuia. O le mea lofa lea le atalii. Mo o ultama, aftai le tapu inga. Ia aftai fo i lau te talo. Manuia ai. Ia tau mawhainga le atalii ia ma naima. Ia ona umai lea o upuan ngei ka mai whaife au. Le ase tala, le ase upua, le longo maalia e lau whaafonga le nea fiafi. E ia ona whai atu le teimi usola, ta lolo au tau pa ia, o tau mamalu wha le atunu, o tau mamalu wha le tala le lei. No watu ia whaatini o tau sala. Aftai le pa ia ma le mamalu o le atua, o mawhai o na launga ta sia ai tātou uma, tātou avea le whai ma tauranga, whai ma vi inga, o tātou tapa au sili le langi. Ia ona wha umai lea e le nea fiafi. Aftai tele lava ono Yesu. Amene. Na amene. Maualo faskeke ta ofi e ftau ia male umo o tātou polkalami. Ia whaftai lau sunga le pule tau samaanga mo le avanoa. Ia ai avea ia ngai kura e kuai. E pa ia ora kako e kalesia. Ora usaungia. Se whafkai mo ngai afiafi. Leo ke warau kuai. Lau ko whare au. Ia. Os whamungianga moa mo ngai afiafi. Mare nganga wharoan. Whafkai. Ia, kako warauria. Lau sunga, na vea.
lau ko fara vea ia sau whamagoianga moau sau ngia se whawhakai a wange a fiafi whawhakai whawhakai lau ko whawhare au ia lau sunga e sau whamanguia whawhakai ia lau nganga whanoano ke waraua koe lau sunga toina mos whamanguianga mo i kangei sau ngia se whawhakai mo ngea fiafi whawhakai mo lau sunga toina ia e manatole nei vaenga o le fiafi o lea ua ma e alsi valoa ma le whatau pa ia le nei vaenga o le aso ia o lea ua tasi ai whawhatai le nei afiafi ona o lea ua tumai le tau whatutuanga e te au nei fai se whawhatai a ua le nei vaenga o le fiafi Panatu o le tūlanga o le nei aso ua mālo whawhatai i tau whāloalo i tau ainga lau awhionga le whapō o lea ua pako i whau kari ngā sua o ngai afiafi sunga i whawhiangainga ma o lako wharekua ai maise le pa ia o le au wara auria ia whapea si o tātou e karisia nei mea lea oka o manongi ese le nei afiafi o kuka ese o sa o ele toi ina na saud vaalele iyo e saud toi ina whailantala ina na whanau pasi atu le tray sau le tray Filanu lanu ai ese tray tawari atu le tray ne ma le tray na ma ona la val toi ina le aise me ai iyo lea e mo modi ele whaftai mal tau whanoano nei vaenga le so ono le tau manatu le atari lo na aso fia le lava mātou upu ma mātou tala sulo ina aili nei tu la fiafi pau o le mātou tatalo ia lo fangia le tua toi fatu tumu mea o ngau ina ono le tau manatu le tatou maftanga le nei vaenga o le so atu amarfua ta apel fidiari no mantua lea o le tala ia tuna mfata o manunei ai ola lo ne tangata fatau va soifua ma Emanuia Ia. Iau, ia, mea lea wale a tau ia le fiafi. Mele o ia la vea, ia, pa foile tau pa ia malisi waloa le fiafi le ofe. Fale au, ia, mea le whakau waile, kāra lau ke fongi.
Ia, me le whai fwai lau, saunoanga ia urualo, haftai tele mo lea fiafi. Toi mo le atu whaftai pa ia lau wala aulia. Ia, tau umalawa na su mai matala mai au ni asu. Haftai tele, mo walunga, ma malu ni asu lau tau wafio mai. Ia, naua, ulau faskeke au. Ponga wau maa ai lau faskeke. Ia, tu whapeilunga, tasi lua tolu, manuia. Talia. Ia, se wifon mai ki le sungal to ina, ia wale, whamai aina o tato maftanga ne yaso. Naima, le Mike. Ia, to Mrs. Pat e vihaile li. Ia, mori atu le nganga whaaftai tele. Te iloile to o se tala le ua sauno le fonga le kalesia. O le matou leo lava na tasi. Moli atu le nganga whaaftai tele lava i lau sunga le whaafengainga. Lau sunga Mike, whapea foi whaitua ia Sarah. Ia a le tapua inga fo ia matua. Ia lofipo, whapea fo ia mama, ana. Whaftai tele le anga lei. Whaftai le au mafola. Whaftai fo i lo tau anga lei. I le au whaingan wenga lea. Whaftai la o tau whatamali. Whaftai fo i le e tusai fo i ma whaalolonga nei po. Ia le alava wau le whaaloalo. I tātou umai o fo i nei tātou matua. Ia whapea fo i le lo tātou maftanga. Mo le tuai e toi whaopopo a tuai le whaaftai a le fonga le ka le sia o whai mo mātou sui. Mo le atu se matua nganga whaaftai tele. Ia mo le atali fo ia manaima. Ia manuia tele la asanga uma o lo olanga manaima. O le tasiasi mea na misi lau. O maanai mai, o te mai tau ina mai. A whape e tolu masina ea o i maanai mai se siva fo ilea leo talavou e whai. Ia e le tolu masina na ele maua maanai mai tanga o le siva. O se tangata ea o ngata. O ilea, ia o le teimo le tau wha masani. Ia au te ilo le tupu mai o maanai ma le angai mai luma o lo naulanga. Ia nawa ai aile ia le suinga te le olona foi o langa o ona. Ia ua iai le whaingo fie. Ia whapea foi ia le la sanga o lona o langa. Whaaftai ia ile li. Ia ile atali. Ia pe o le tala moli na ia manuia te le whamomua le li. Whamomua le tua i lo o langa. Manuia i la sanga uma. Ia au te ilo le a tuatuia nei a manoa i songa le. Whawhengainga ia taisia. Ia na te saunia se te talo e whai uina ai tātou maftanga neipo. Ia ona tātou malo loa i lea ma lea nganga whaftai tele. Ia, whaftai lau sunga le toi ina mo lea manoa. Ia, husu mai se tātou pese. Tō mai se tātou pese tūla e mai lunga.
le tau toto moa e lava lowola ua whai nei talona lo whai a te O mea ila leo la ngane atole atali o lo le ato fiele o lo ua mau sali pese Alleluia Alleluia Ole la o Yesu ole whaarama Mātou ori ia te oele nei e whiawhile atua. Ai mātou te lei awai sa ei ai. O le ala lea le atua o mātou to e o atu e whafo ia te oe le vi inga o le whamanu o le whanetanga awai te taule ia te oe. Wa e sila fia le aunga o lo mātou whamoe moe le nea whiawhi. O le tele o tau sanga ua e alofai i le atali. O le mafua anga leo le nei maftanga le atua. O na mātou oli lea ma whaafetai e toe whaafoi atu i te oe. A wā oe na amata o oe foi e te toe whaauma. Ta mā o le a mātou sauni le nei a whiawhi. O le a mātou sauni uni mātou te foi i o mātou a inga mauta malawa. Mātou wala au le i te oe le atua. Tai i mātou. Ina ia whapea o na mātou maua le alawhanga i lunga o ala tele vavave le atua i. Auane ia i se whaale tonu o mātou ia ala. Ina ia mātou tau nuu i o mātou no whanga le atua. Whaafetai le maafutanga i le nei a whiawhi le atua. Whaafetai i le au auna ma le whale tua. Whaafetai i mātua na whanawina le nei tama. Whaafetai le au whainga luenga le atua. Ai maise a inga ngalua le atua. Whaamanuia i a te lātou. Whaua ini mea se tele i o lātou lima le atua. Ina ia vi ia lau fio. O le mātou ta talo lea tama. Ela i a te oe Yesu. Whaafetai tama.
Ia, maini whamanuia nā stolu nea fiafi, i ia ai le atua, hip hip, hip hip, hip hip. Ia, tasi mo tama whai asu whanau, hip hip. Nai whasia silanga ia mo tātou umalawa, ai te le itu ua nea fiafi,